Piav txog kuv lub neej ces thaum ub ces peb nyob puag tim ub na yom, ces peb txom txom nyem tshaj plaws lub ntiaj teb no hu ua neeg no ces kuv yog tus txom nyem tshaj plaws. Kuv lub npe los yog hu ua Kab Yeeb xeem Vaj. Kuv niam thiab kuv txiv yug kuv hu ua Tshu Kim Vaj. Ces kuv niam thiab kuv txiv nyob lub zos Naj Nyoos, ces kuv cov niam ntxawm txiv ntxawm yog, ib tug yog txiv ntxawm Txawj Toog, ib tug yog txiv ntxawm Suav Lauj, ib tug yog txiv Xaiv Kuam, txiv ntxawm Xaiv Kuam. Ces kuv cov txiv ntxawm ntawd tuag tas rau teb chaws no lawm. Ho kuv txiv thiab kuv niam nkawd ces yeej tuag puag teb chaws Nplog. Thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd tuag tas ces kuv tseem yog hluas nkauj. Kuv tseem yog hluas nkauj ces kuv niam tuag ces, kuv niam tuag tas ces tshuav peb cov nus muag ces peb nrog kuv tus nus hlob nyob ces nyob nyob ces kuv mus yuav txiv ces kuv tso kuv cov kwv yau tseg rau lawv nrog lawv nyob. Ces kuv mus tau kuv tus txiv los no txom txom nyem thiab. Lawv niam lawv txiv yeej muaj tab sis mas tau niam txiv ntawd ces zoo nkaus li dab tsi los tsis paub li thiab ces dab tsi yog yus ua ntej xwb, yog yus ua ntej yus ntaus lub thawj xwb. Ces yus ua tau li cas los noj li ntawd, ua tsis tau los sawv daws tsis tau noj los kav liam puam chawj li xwb. Ces ua li kuv hais na, yeej txom txom nyem ces cov kwv cov tij lawv yeej yog hais tias saib zoo nkaus li yus tsis tshua tsim txiaj ces no zoo rau qhov tias teb chaws ho tawg ces kuv tus nus tuaj teb chaws no ces kuv tus nus ua ntawv rov qab los tos kuv ces kuv tuaj txog teb chaws no ces yam tus dab tsi tuaj txog teb chaws no ces kuv ho zoo me ntsis ces ho rov qab ua lub neej ho zoo xws luag thiab. Ces tuaj nyob nyob teb chaws no ces peb tuaj tau cuaj xyoo ces kuv tus txiv Hmoob Xyooj ntawd tuag ces thiaj tshuav kuv cov me nyuam nrog kuv nyob xwb. Cov me nyuam ntawd, kuv nrog cov me nyuam ntawd nyob ces nyob tau yog luag ob xyoos ces kuv ho mus yuav ib niag txiv Hmoob Lis. Ces yuav niag txiv Hmoob Lis tau plaub xyoos thiab rau hlis ces niag txiv Hmoob Lis tuag. Yog tuag ces niag txiv Hmoob Lis hais rau kuv tias, paub hais tias tsis muaj kuv ces neb nrog lawv nyob ntshe lawv yuav tsis hlub neb. Yog hais tias hnub twg yog kuv tuag lawm ces mas kuv pov tseg, neb rov qab mus nrog koj cov me nyuam nyob. Ua siab ntev hlub koj cov me nyuam nawb mog. Hlub lawv es hlub lawv cov me nyuam mus nrog lawv tu lawv tej me nyuam es lawv thiaj hlub koj, koj thiaj tau lub chaw nyob, koj thiaj tau kev nyob. Koj tsis ua siab ntev tsam ib ntsis ces tsis muaj kuv, koj rov qab mus nrog lawv nyob, koj tsis ua siab ntev hlub lawv tej me nyuam es no tsam lawv tsis hlub koj, koj tsis tau kev nyob. Kuv xav tu kuv siab ces kuv quaj quaj ces, nim no kuv xav txog qhov ntawd mas tu siab tag ib sim neej no, nco ntsoov nws lo lus tias rov qab los, rov los nrog lawv nyob, kuv rov los nrog lawv nyob tau plaub xyoos ces lawv mam muab kuv hu plig rov qab lawv niam ces, nim no ces leej twg hais li cas rau kuv los kuv tias txiav txim siab kuv tsis mus lawm, kuv rov qab nrog kuv cov me nyuam nyob ces no kav liam puas chawj, txiav txim siab tsis mus lawm, ua ib siab nrog kuv cov me nyuam nyob zov lawv tej me nyuam ces nim no ces kuv nrog kuv ob tug tub nyob xwb. Ces tus no yog tus hlob, ces tshuav tus yau thiab. Kuv tuag tas ib tug tub nyab yau ob tug hlob no lawm. Ces tus tub tuag tag nrho ces tus nyab tuag thiab ces tuag tag nrho ib tug tub nyab ces nim no kuv tshuav ob tug tub ob tug nyab Ces kuv tshuav plaub tug ntxhais thiab tshuav ob tug tub xwb, kuv tshuav rau tus me nyuam xwb. Ua li nim no kuv niag nyab nkawd tseem hais kuv tias pem no los los snow yog rov qab mus nyob California. Kuv tias kuv tsis xav mus rau qhov tias kuv cov me nyuam nyob twg ces kuv nyob qhov ntawd, kuv nrog kuv cov me nyuam nyob. Kuv muaj mob muaj nkeeg los kuv cov me nyuam thiaj tuaj xyuas tau kuv es thiaj li tuaj nrog kuv nyob tau. Kuv twb mus pw tau ob hmos tim hoo maum, ces tsis muaj leej twg tuaj li. Kuv cov me nyuam muaj tsawg tus ces tuaj tsawg tus tuaj xyuas kuv nkaus xwb. Kuv cov me nyuam thiaj tuaj xyuas kuv xwb ces kuv ncaim tsis tau kuv cov me nyuam li na. Yog tias mus cov me nyuam sawv daws mus tib si mas yeej xav rov qab thiab, tab sis mas yog cov me nyuam tsis mus ces kuv tsis mus li, ua lam ua ib siab nyob pem no. Twb los nyob txog tav no twb nyob tau lawm, ua ib siab nyob. Ces kuv xav tau li no ces kuv yeej tu siab kawg thiab. Kuv yeej xav hais tias ua neej nyob, kuv niaj hnub tam sim no kuv niaj hnub mus tim koom haum, peb niaj hnub mus ua si, lawv hais tias, kuv hais rau lawv tias peb tuaj ua si lub koom haum peb tuaj dab tsi? Peb tuaj nyob koom haum es peb ib co laus ib yam, peb tsis muaj neej muaj tsav ib yam, peb puav leej txom nyem tib yam, mus tib txoj kev xwb kom sawv daws txawj sib hlub. Es peb cov laus peb lam sib hlub peb, peb thiaj li, peb tsis txhob tias ib tug hais lus rau ib tug yuav hais lo lus phem rau thiab yuav lam cem. Koj yuav hais lus rau leej twg koj yuav tso los yog koj mam hais. Hais lo twg yog tias ntxim lawv tsis tu siab mam hais, lo twg yog lawv yuav chim yuav npau taws yuav tu siab lawm txhob hais. Ces nim no ces kuj yog tias kuv mus no lawv nyob nyob ces lawv yuav hais dab tsi los lawv kuj txawj hais li kuv hais thiab, ces kuv tsis txawj piav tsis lawv kuj txawj hais. Rau qhov tias muaj ib txhia na yog peb mus ua si ces lawv, kuv luag luag na, lawv ua dab tsi, lawv ua phaib yav phaib rau peb los tsis yeej no kuv luag xwb, kuv tsis nco qab npau taws. Ua npe nkaus los kuv tsis nco qab npau taws, kuv tsis raug los kuv tsis npau taws, kuv tsis chim tsis cem leej twg no ces ua tias tej ntawd yog ua si xwb, ua si xwb. Laus lawm, lawv lam muab los ua si xwb, lam npau taws dab tsi yus tsis raug tsis yeej no puas chawj, tsis yeej hnub no lwm hnub tso no xwb. Ces kuv tsis nco qab chim na ces kuv luag ces lawv tias, ua cas zoo nkaus li koj tsis nyuaj siab los cas koj pheej yuav luag ua luaj? Kuv tias, ua muab qhov luag los ces thiaj tsis nco qab qhov nyuaj siab mas. Yog koj yuav hais qhov nyuaj siab xwb mas sim neej yeej nyuaj tas ib sim neej li os, yeej hais tsis tas li na. Tiam sis koj xav tias muab qhov luag los luag es txhob npau taws es luag ces koj tsis nco qab qhov nyuaj siab ntawd lawm, ces zoo nkaus li hnub tsis ntev koj twb tsaus ntuj koj twb yuav mus tsev. Ces lawv xav xav lawv tias yog li koj hais tiag. Ces kuv muaj ib tug ntxhais, yog kuv tus dab laug tus ntxhais yug, ces nws hais rau kuv, xyov lawv hais li cas rau nws ces nws hais rau kuv tias, nws hais rau lawv tias, neb txhob lam hais os, tus ntawd yog kuv tus niam tais. Nej txhob lam cem txhob lam hais, tus ntawd yog kuv tus niam tais lawm. Nej hais dab tsi no nej yuav tsum saib thiab. Nej paub tias luag lub ncauj mas nej hais lus mas luag luag ntxhi tab sis luag siab mas twb tsis chim quaj dhi los tsis paub ces peb xav tias cas peb yuav luag luaj no tiam sis mas luag twb tsis chim kawg los luag luag kom sawv daws txhob paub siab xwb. Ces ua li kuv hais no kuv nrog lawv nyob tau muaj xya yim xyoo no, lawv yeej tsis paub tias kuv lub siab phem los kuv ua cas li, kuv tsis yem leej twg. Ces kuv tsis nco qab npau taws na, yog lawv hais dab tsi los kuv tsis nco qab npau taws ces kuv tsuas nco qab tias txhob chim, txhob chim thiab txhob npau taws no ces tsuas nco qab hais qhov ua dab tsi koj tsis yeej no koj tsuas luag hais tias ua li lawv ya phaib rau peb, lawv tias koj puas yuav na? Teb tias tsis yuav, nyob tsam ho los tus uas nim no yus ho yeej ne. Teb hais tias yuav no ces tso plhuav rau ces ua yus tuag kiag ces yus qhov nej lawv muab sau kiag ces xav tias lawv sau kuv qhov kav liam mas cia lawv ho yeej. Ntsia twj ywm cas lawv sau ib tug zuj zus ces lawv sau txhua ces tuaj dab ros ces luag tias, ub, yog kuv xav tias kuv yuav kom nej sawv daws yeej no cas nej ho lawv kuv qab tag nrho thiab na yom no ces sawv daws luag ib zaug. Sawv daws ho luag ib zaug qhov tias, ub, tsam no mas nej lawv kuv qab tag nrho li lawm mas sawv daws tau luag kawg li yom no ces lawv ho luag. Hais lawm. Piav txog kuv lub neej ces thaum ub ces peb nyob puag tim ub na yom, ces peb txom txom nyem tshaj plaws lub ntiaj teb no hu ua neeg no ces kuv yog tus txom nyem tshaj plaws. Kuv lub npe no yog hu ua Kab Yeeb xeem Vaj. Kuv niam thiab kuv txiv yug kuv hu ua Tshu Kim Vaj. Ces kuv niam thiab kuv txiv nyob lub zos Naj Nyoos, ces kuv cov niam ntxawm txiv ntxawm yog, ib tug yog txiv ntxawm Txawj Toog, ib tug yog txiv ntxawm Suav Lauj, ib tug yog txiv Xaiv Kuam, txiv ntxawm Xaiv Kuam. Ces kuv cov txiv ntxawm ntawd tuag tas rau teb chaws no lawm. Ho kuv txiv thiab kuv niam nkawd ces yeej tuag puag teb chaws Nplog. Thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd tuag tas ces kuv tseem yog hluas nkauj. Kuv tseem yog hluas nkauj ces kuv niam tuag ces, kuv niam tuag tas ces tshuav peb cov nus muag ces peb nrog kuv tus nus hlob nyob ces nyob nyob ces kuv mus yuav txiv ces kuv tso kuv cov kwv yau tseg rau lawv nrog lawv nyob. Ces kuv mus tau kuv tus txiv los no txom txom nyem thiab. Lawv niam lawv txiv yeej muaj tab sis mas tau niam txiv ntawd ces zoo nkaus li dab tsi los tsis paub li thiab ces dab tsi yog yus ua ntej xwb, yog yus ua ntej yus ntaus lub thawj xwb. Ces yus ua tau li cas los noj li ntawd, ua tsis tau los sawv daws tsis tau noj los kav liam puam chawj li xwb. Ces ua li kuv hais na, yeej txom txom nyem ces cov kwv cov tij lawv yeej yog hais tias saib zoo nkaus li yus tsis tshua tsim txiaj ces no zoo rau qhov tias teb chaws ho tawg ces kuv tus nus tuaj teb chaws no ces kuv tus nus ua ntawv rov qab los tos kuv ces kuv tuaj txog teb chaws no ces yam tus dab tsi tuaj txog teb chaws no ces kuv ho zoo me ntsis ces ho rov qab ua lub neej ho zoo xws luag thiab. Ces tuaj nyob nyob teb chaws no ces peb tuaj tau 9 xyoo ces kuv tus txiv Hmoob Xyooj ntawd tuag ces thiaj tshuav kuv cov me nyuam nrog kuv nyob xwb. Cov me nyuam ntawd, kuv nrog cov me nyuam ntawd nyob ces nyob tau yog luag 2 xyoos ces kuv ho mus yuav ib niag txiv Hmoob Lis. Ces yuav niag txiv Hmoob Lis tau 4 xyoos thiab 6 hlis ces niag txiv Hmoob Lis tuag. Yog tuag ces niag txiv Hmoob Lis hais rau kuv tias, paub hais tias tsis muaj kuv ces neb nrog lawv nyob ntshe lawv yuav tsis hlub neb. Yog hais tias hnub twg yog kuv tuag lawm ces mas kuv pov tseg, neb rov qab mus nrog koj cov me nyuam nyob. Ua siab ntev hlub koj cov me nyuam nawb mog. Hlub lawv es hlub lawv cov me nyuam mus nrog lawv tu lawv tej me nyuam es lawv thiaj hlub koj, koj thiaj tau lub chaw nyob, koj thiaj tau kev nyob. Koj tsis ua siab ntev tsam ib ntsis ces tsis muaj kuv, koj rov qab mus nrog lawv nyob, koj tsis ua siab ntev hlub lawv tej me nyuam es no tsam lawv tsis hlub koj, koj tsis tau kev nyob. Kuv xav tu kuv siab ces kuv quaj quaj ces nim no kuv xav txog qhov ntawd mas tu siab tag ib sim neej no, nco ntsoov nws lo lus tias rov qab los, rov los nrog lawv nyob, kuv rov los nrog lawv nyob tau plaub xyoos, ces lawv mam muab kuv hu plig rov qab lawv niam. Nim no ces leej twg hais li cas rau kuv los kuv tias txiav txim siab kuv tsis mus lawm, kuv rov qab nrog kuv cov me nyuam nyob ces no kav liam puas chawj, txiav txim siab tsis mus lawm, ua ib siab nrog kuv cov me nyuam nyob zov lawv tej me nyuam ces nim no ces kuv nrog kuv ob tug tub nyob xwb. Ces tus no yog tus hlob, ces tus yau thiab. Kuv tuag tas ib tug tub nyab, yau ob tug hlob no lawm. Ces tus tub tuag tag nrho ces tus nyab tuag thiab ces tuag tag nrho ib tug tub nyab ces nim no kuv tshuav ob tug tub, ob tug nyab xwb. Ces kuv tshuav plaub tug ntxhais thiab tshuav ob tug tub xwb, kuv tshuav rau tus me nyuam xwb. Ua li nim no kuv niag nyab nkawd tseem hais kuv tias pem no los los snow yog rov qab mus nyob California. Kuv tias kuv tsis xav mus rau qhov tias kuv cov me nyuam nyob twg ces kuv nyob qhov ntawd, kuv nrog kuv cov me nyuam nyob. Kuv muaj mob muaj nkeeg los kuv cov me nyuam thiaj tuaj xyuas tau kuv es thiaj li tuaj nrog kuv nyob tau. Kuv twb mus pw tau ob hmos tim hoo maum ces tsis muaj leej twg tuaj li. Kuv cov me nyuam muaj tsawg tus ces tuaj tsawg tus tuaj xyuas kuv nkaus xwb. Kuv cov me nyuam thiaj tuaj xyuas kuv xwb ces kuv ncaim tsis tau kuv cov me nyuam li na. Yog tias mus cov me nyuam sawv daws mus tib si mas yeej xav rov qab thiab tab sis mas yog cov me nyuam tsis mus ces kuv tsis mus li, ua ib siab nyob pem no. Twb los nyob txog tav no twb nyob tau lawm ces ua ib siab nyob. Ces kuv xav tau li no ces kuv yeej tu siab kawg thiab. Kuv yeej xav tias ua neej nyob, kuv niaj hnub tam sim no kuv niaj hnub mus tim koom haum, peb niaj hnub mus ua si lawv tias, kuv hais rau lawv tias peb tuaj ua si lub koom haum peb tuaj dab tsi? Peb tuaj nyob koom haum es peb ib co laus ib yam, peb tsis muaj neej muaj tsav ib yam, peb puav leej txom nyem tib yam, mus tib txoj kev xwb kom sawv daws txawj sib hlub. Es peb cov laus peb lam sib hlub peb, peb thiaj li, peb tsis txhob tias ib tug hais lus rau ib tug yuav hais lo lus phem rau thiab yuav lam cem. Koj yuav hais lus rau leej twg koj yuav tso lo yog koj mam hais. Hais lo twg yog tias ntxim lawv tsis tu siab mam hais, lo twg yog lawv yuav chim yuav npau taws yuav tu siab lawm txhob hais. Ces nim no ces kuj yog tias kuv mus nrog lawv nyob nyob ces lawv yuav hais dab tsi los lawv kuj txawj hais li kuv hais thiab, ces kuv tsis txawj piav tsis lawv kuj txawj hais. Rau qhov tias muaj ib txhia na yog peb mus ua si ces lawv, kuv luag luag na, lawv ua dab tsi, lawv ua phaib yav phaib rau peb los tsis yeej no kuv luag xwb, kuv tsis nco qab npau taws. Ua npe nkaus los kuv tsis nco qab npau taws, kuv tsis raug los kuv tsis npau taws, kuv tsis chim tsis cem leej twg no ces ua tias tej ntawd yog ua si xwb, ua si xwb. Laus lawm, lawv lam muab los ua si xwb, lam npau taws dab tsi, yus tsis raug tsis yeej no puas chawj, tsis yeej hnub no lwm hnub tso no xwb. Ces kuv tsis nco qab chim na ces kuv luag ces lawv tias, ua cas zoo nkaus li koj tsis nyuaj siab los cas koj pheej yuav luag ua luaj? Kuv tias, ua muab qhov luag los ces thiaj tsis nco qab qhov nyuaj siab mas. Yog koj yuav hais qhov nyuaj siab xwb mas sim neej yeej nyuaj tas ib sim neej li os, yeej hais tsis tas li na. Tiam sis koj xav tias muab qhov luag los luag es txhob npau taws luag ces koj tsis nco qab qhov nyuaj nyuaj siab ntawd lawm. Ces zoo nkaus li hnub tsis ntev koj twb tsaus ntuj koj twb yuav mus tsev. Ces lawv xav xav lawv tias yog li koj hais tiag. Ces kuv muaj ib tug ntxhais, yog kuv tus dab laug tus ntxhais yug, ces nws hais rau kuv, xyov lawv hais li cas rau nws ces nws hais rau kuv tias, nws hais rau lawv tias, neb txhob lam hais os, tus ntawd yog kuv tus niam tais na. Nej txhob lam cem txhob lam hais, tus ntawd yog kuv tus niam tais lawm. Nej hais dab tsi no nej yuav tsum saib thiab. Nej paub tias luag lub ncauj mas nej hais lus mas luag ntxhi tab sis luag siab mas twb tsis chim quaj dhi los tsis paub ces peb xav tias cas peb yuav luag luaj no tiam sis mas luag twb tsis chim kawg los luag luag kom sawv daws txhob paub siab xwb. Ces ua li kuv hais no kuv nrog lawv nyob tau muaj 7-8 xyoo no, lawv yeej tsis paub tias kuv lub siab phem los kuv ua cas li, kuv tsis yem leej twg. Ces kuv tsis nco qab npau taws na, yog lawv hais dab tsi los kuv tsis nco qab npau taws ces kuv tsuas nco qab tias txhob chim, txhob chim thiab txhob npau taws no ces tsuas nco qab hais qhov ua dab tsi koj tsis yeej no koj tsuas luag hais tias, ua li lawv ya phaib rau peb, lawv tias koj puas yuav na, teb tias tsis yuav, nyob tsam ho los tus uas nim no yus ho yeej ne. Teb hais tias yuav no ces tso plhuav rau ces ua yus tuag kiag ces yus qhov nej lawv muab sau kiag ces xav tias lawv sau kuv qhov kav liam mas cia lawv ho yeej. Ntsia twj ywm cas lawv sau ib tug zuj zus ces lawv sau txhua ces tuaj dab ros ces luag tias, ub, yog kuv xav tias kuv yuav kom nej sawv daws yeej no cas nej ho lawv kuv qab tag nrho thiab na yom no ces sawv daws luag ib zaug. Sawv daws ho luag ib zaug qhov tias, ub, tsam no mas nej lawv kuv qab tag nrho li lawm mas sawv daws tau luag kawg li yog no ces lawv ho luag.